Un o dre Merthyr ydy'r artist Gareth Nash yn wreiddiol. Erbyn hyn mae o'n byw yn Llundain, ond yn gweithio tipyn yn Sir Benfro. Ac yn ei waith diweddaraf mae'n defnyddio symbolau cyntefig Cymreig I godi cwestiynau am berthynas dyn hefo'i gyd-ddyn yn y byd modern. Dwi'n defnyddio symbolaeth o ceffylau achos pan dwi'n dysgu Cymraeg, dwi'n enjoyo a chwilio am Epona, a Celtic goddess. Hefyd, dwi'n dysgu mabionogion. Mae llawer o symboliaeth anifeiliad, ceffylau aderyn a cwn yn y mabionogion. Weithiau dwi'n defnyddio symbolaeth marchogaeth fel mae'r lot yn ar ochr achos mae'n symbolaeth o fenyw a mae gwaith yn weithiau yn sylw am transgender issues. Yn ogystal ag ymdrin â themâu traws gender a gwrwgydiaeth mae gan Gareth hefyd diddordeb yn agwedda pobl tuag at HIV. Mae lliwiau pwysig I fi achos dwi'n defnyddio coch I symboliaeth o positif a dwi'n defnyddio glas I symboliaeth negatif. Mae ganddo gerfluniau negyddol a positif yn rhan o'i waith, fel pe bai nhw mewn drama hefo'i gilydd ac yn adlewyrchu agwedd pobl at HIV. Mae Gareth hefyd yn defnyddio tipyn o brofiadau personol fel ysbrydoliaeth I waith, I berthynas efo pobl eraill, a marwolaeth ei dad. Mae pwysig I fi cael arddangosfa yn Gymru. Dwi'n eisiau datblygu fy'n gwaith. Dwi'n eisiau wneud y PhD am achwilio I hanes y cheffyl mewn ceramig. A hefyd edrych ar y hanes o cymoedd ronda a pit ponies. Dwi ddim wedi gorffen gyda pwnciau ceffylau.